so jeng maninka ang to wana bolte ang temano as ang berkat dukun ang sisi ani again ni content was kaha mane ang sinizak pemeni video ro botro kasih memories no ini temani 4 years YouTube journey ang as a career yang mun start kemeni oi no bosang mai kai jaga ya khonoi dong ke sa jaga ang gung kangge nung thangai bubagra sungni family no bo saidi asno khomta rakai hini samani si ang kuna bubagra no target kikok samani ya Kebang ma borno te wana jagai tongka sini da Shankar ni channel Tamo Mankha tawkhano bo phaya YouTube search khainai ke sini da Shankar ni channel phaya aboni te video sramdi hinai kubma tipa salo corona ani message khainai te singlai kya oboni video kisa tu budi dar hanai aboni bagana ang o video ma sramka o video sramani reason ka ke tawkhano kubma boro YouTuber tong ke norong bo ultra tongnen bagai ang no obono norong no kaisa ani channel ni theka message sini da Shankar ni channel bahake dile ka abang kam ke saimi tangi saimi kake bo niji bo saimi bahake delete ka bo kuno samung se saya khaima kering kake bini channel bahake delete ngani nangkha bo belaikin te wana jak abon bagano bo kaisa channel katal khulugna ka a channel no thangai no support khale di description box o link riu rijak ene thangai no a channel no support khale di amsung no tawsa jorotei sini da Shankar ni update oke finding ke tini sini te kesa next news light tangjak salo khoroksa tiprajak belakino Bubagra ni family ni tei yesi tisai kok saka tisai samani yagulo bangma new channel rokona aburino tabu kutugu hekaba turul khai tongka khuksi tara karine video sram tongka baksa sini tiprasalo korok abone tei angmo video chikon saka sramir jak jure sonong a video no nuge hunke description box o link review jak ene thangene a video no naidi ninka sing tini o jaga tangai aburni tei hekaba kok saren nangka hintong ba abri haina khai tini update dui ripika ang tangi omah ke kok sanane nangka hnai khoroksa tiprasa bono belakne te khuk sitarake kare kok saka je tini tiprajak biri rok ubuni dofani borbai kajak tongman bagai abri ni Facebook comment sekia semeni yagolo oberibo belakne te joli jagai omah ke kok saka bobini biduni thani kaisa kok clear ke sair jak jemon norong Bubagra no hamjang ma khai Bubagra bai malai ma khai angbo Bubagra no belakne te hamjog belakne borom ru but ang o jaga Bubagra no personal attack khaini naya tangi himale ang Bubagra no belakne te hamjago khoroksa tiprasa ano omah ke khuk sitrake samabagase ang no kisa explain khai buji diwo nibo kok samarbo sangkhanaka abon tile norong le tamo sanamusung comment khasanen tapuk di ang o jaga last patho kasa kong sanai kono kok sana sakano kam hame biskango tamungnai ingya abonoro wansugina di wansugina mun yagolo norong kahamke bokhro go sabine ya prisedi sineng kok sanan saga wansugi babi hanya langka pangga sai upload khairung ke ba manjman te hedi ba bini kok samen ke kuno line buya na pan buya abo ang bukam ke saimanja abo baksa siniti prasolo krok saitong muni akok se ang saitung hedi ba jore sendrong an video no sajak tongke like te share khadi o ti project beri tamani kok saka hanya hai ketal update bo je reply mani sini tiprasa lokorong no te Bubagra no reply Rikha bong ni family rong no ang dor no kuno hinja khai hinja hanai a video no nong kisasa nai di hambai tiprasa aiglok thang ani to tabu Facebook ni reels video kaisa viral angai tongo hingke o viral ang mano tui no antini tipuilan simi fraithak joti kok saik narwa no hingke ano to tabu joto kok sil jalai tongkha ang royal family no tuyei kok sawo Bubagra no target khai kok sawo royal family no target khai kok sawo kisi sa views ni bagai sini Bubagra no hamia hani kok sawo angke wancha bai kai jona rong no support khayo Elizabeth chongna ang support khayo hene ano babak no hinlai salai khok sitra bai hinlai honoi je video viral khailai tongmani inke abono ang tabu kisa sa saikna rewano ang puilan simi faithak joti naidi inke bujinai kisale bujiwar hene ang khakhlai do inke angbo buihai no tabuk to joto borok no sini bursalang thung beri ungthung kaijak ungthung siklang thung joto Facebook reels video relayo mini blog relayo photo upload khalayo hai diba ke ang ni jibo amtino ang reels videos namo Facebook photo upload khayo mini vlog rewa ang ni jibo ke ang reels video khaimani jagawa chelama sa chini tiprasa bo songni no sujit debarma hinai boano fai comment khuk sitra bai comment khaiga naidi ang rono screen ori diwano bini comment khaimani hingke bo kaisa tiprasa borok ungai bo ano khuk hamya bai comment khaipeka bini naidi bini comment no pore wi naina ba hingke bini abo cha cha kisa sala ha bini o khuk hamya bai comment khaimano tui se ang abo videos namak layo nung am susi saja ga hangke thangdi bui oino bosang bai kaisa gaya khonoi tongke saja ge angung gangke nung thangai Bubagra sungni family no bo saidi asno khomta rakhai hini samanisi
ang kuna Bubagra no target ke kok samania norok jemon Bubagra no hamjak matino ang bo ani khabai no hamjago norok jemon bono yakhungo nukhan ke no yakhungo mi khulumma hai ang ni jibo khulumnai no tangke ang bo tiprasa bo songono achayo hai diba Hingke ang kuno Bubagra no target khainani ani kuno korei ani tamo okat ani tamo khomata ba je ang Bubagra no target khai kok sanani ang sai phai hingke Bubagra ni jutani tolani hadlei sik sisugyable ani okat kore ani khomta kore bile hingke ang bhai ke Bubagra no Bubagra ni kok no tuye bin family ni kok no tuye ang hamya ka sai manai ba video no ka hamke nai buji di do ang go sika do ang gosika ang ani satani chalia ang Bubagra ni tei saiki ka bini family na tei ang saisika ang salia gosiu hingke nrok tiprasa borok rok tiprasa ang kaisa tiprajuk nrok kaisa tiprasa hingke nrok seni tiprasa bo songo ang kaisa saya kam kaisika ang ani buku ba sleep nge ang saiki jaka hingke nrok ana amtiki de phurngna khlai khuk sitra bai Sindal, buital, wansa bay rap khajaga thoidi nono mansa ke bathar sinai nungno biskang wansa bay kajangnai nini chila wansang na hini norok amtike de sana khlai ano ang kaisa hamya lama o thanggang ke norok ana amtike de bujangna khlai ano kaisa ba no je comment ka ham khai saya khoje munai nung tang sini hani Bubagra ni kok no tei amtike chaka amtike ta sadi amo hamya khlai hini norok masa borokle ano jodi no tiprasa ham krai tiprasa ka ham hingke ano masa borokle amtike chakamu amtike ta sadi norok ni slai to ang 10 15 20 30 bosari kusung na hingke kusu borok jodi hamya lama hamya kam khaisika hamya kok saisika hingke norok bonok ka hamke bujona tongman ble ano ka hamke bujona tongman ble ka hamke bujo karise sindal buidal Randy Sandy nufa bai tongoi di nufa bai kai jagai di wansa bai kai jagai di thui di bothar sinani manja ke amti ki desa amo ta sini ti prasani porichoy abo ta sini ti prasani shori sini mung amo ta sini thi thancha amo da amti ki de boroma bujo amti ki de boroma sa ang gosika ang saya saisika nge norok ta mo samani das khai tong je comment hamya khai lai tong mani share khai lai tong mani tal chogya buri hai chogya buri hine norok ano tal chogya hiya woi norok ano ka hamke bujok ma kamu bai do munai nunglia ani mung sawi norok sai ma complete tina nungtange amti khai sini hani Bubagra ni kong no amti ke saka amata sadi nini video abo khai mani chalia nung delete khai sidi e amti ke sai ma complete ha sindal buital hiya woi sai de ma kamu Buma bu party sawi saya woi masa da amti ke bujok phani tong ha obada sini ti prasa ham krai obada sing joto thancha ti prasa engke baksa borok sawi tong ha baskang go bini sela wansang nai wansa beka jang nai ang sikang no kai ja ti prasa bani kai jago ani serai ka tong class 1 4 tong engke ang wansa beka jagi wansan phajing support khayo baksa borok sawi tong soka bani jat bong sowo wansa beka jak tong na henai ani zat bong so cheri nai di masa wanji be kaza krei hingke ang ribo saiman utabok bomti engai tong singni jibon no go norok ani reels video je nai ne hinge nukna treno thangpuru wansa rok bai mani falai rok bai chinti prasa rok daga su pakhajago ang video upload khayo video khaye hingke ang ni jibo siwo ang sititi bahai ke ang wansa ni fighting wanji ni fighting support khanai ba je wanji be kaza nai rok na support khanai ba ang sudo ochila comment khaitani se omtike sau bujka ang kun sini Bubagra no tei target khaya ani kun khomata bo kori bono sanani bini kokno hamya kai sanani ani kun khomata kare inke ang sana bo thangya ang ni jibon rok joto pal sing chiprasa joto pal thipene phai inka ang ni jibolo gere nai play inke bahai ke bujia sujia tabok te ke sanu gui tongo videos namai tongo asla sindal buital hane ano hin pura direct bini buku go kok ham thasa sikari hamya sawi tam sai tong te chini Bubagra ni mung khu nai bo sai tong obri sindal bo raja ya bo faltu raja hene ang ani buku bai ang Bubagra na faltu bo raja ya hene samani kri khu kaham ke video nai na di hingke sini ti prasa borok rok am sik kaham no nai tong hangke osla tabuk je Bubagra no raja hiya mung khu nai bo sawi tong mo ngo mung khu nai sai tong bo raja ya faltu raja si ini obri videos na mo hine sai tong binaro thangai kisa sawi di bono ang kuno Bubagra no faltu raja bo raja ya hine ang hinma kariku bono thangai sawi di je bo thumbnail title rajak bini norang frogiri wan nai di
hingke bin o thumbnail title rima bai bo si table asi mung ritong ble sai feke hingke ha ang to amtike ria ko bokai jet bo raja ya faltu raja se hine je wi tong mani bini thumbnail nugui thumbnail title na ye bina bo table asi mung roman siklai ble bo si table asi mung ritong ble bina ra bo thangi kisa sini ti prasa hamkrai ro sini ti prasa ka hamkai nei ro rok thangi bono bo kisa sai di amtike baje khai thumbnail title ria woi ani je real video no funuk di je real non funuk dita tangele teise kok sapului kok no kok ya kok no tise bang ritong ba ha masa borok phano sanai kri khudo masa borok phana ana sanai kri khoje monai nini o video no nung delete khaisi di nung tangi am tike sini bubagra ni kok no sini bubagra ni family ni kok no am tike saka am tike saya khu tamo hongke baje comment simi sidu comment simi sindal puital amo simi comment obon sini di prasani sini mung ka hamno ka bujong nai krei hamiano mang salai jongnai ang obono sanam sungdo ang te bisi kolok sana thanglia je tapu sini ti prasa borok rok je video snamlai tongmani je bora jaya faltu raja hini nai ang hinu hini de sai tongbai mani borok no thangi bukisa sari je bongni thumbnail title no thik kai di kubuino sari kubuino phunuk di o faltu baje views ni bagai je buku go bongni je kok phai mani amo faltu raja hinu mungku koi sawo bora jaya bo faltu si hini je tabu borok salai tongbai mani bong no bo thangi kisa comment khai bujok di sini ti prasa borok no bathang kisa bujok di ani buku ko norok je ani video nai nei rok je share khai nei rok norok aro nugyana je angko ang faltu raja bora jaya hini mungko koi saw hini je sai tongmani ani buku ga amti rok nugya khu nangke norok te 100 bar pan thange a video no check khai nei di ang to delete khaiya nai di hingke ajagang hinmara tong na hinmani krei je hamya ke videos nam tongnai nong borok no bokisa thangai bujok nani klayo bujok thai je am tike romani ke ani to ang video roi ani sayang kha hangke ang abon bagai joto na kar sano tangke ang kuno bubagra no target khai kok samania ani kuno khomta bukri bono target kok sanani ke ang as kok kolok sana thanglia hangke khaklayo no rok ani mo video no kisa nugui joto wan chukna rengano hini khaklayo ta hangke abon te bono rok tamo khaina musung ya abon ni beparan kuno satai kre hangke ani je sana no musung mani ang sawiri ka hangke ang tini ni video am sikeno mathak sinai norok ni je bkhau tong norok salai di hingke jodi no am sisi joto ti prasa thancha hingke tabu je hamya ke videos namlai tong mani bono bokisa thangai sana ni klai thai